mọ̀mọ́ rí tó ń dà wá lọ́lá. Onídùú ní jọjọ àwọn ẹni bá mọ̀wọ́ lòló ní ọba gbé. láti kàn ní AIF Media. Níná lówó wà fún nílé ayé o. Gbèjáde tí bá ìjì àríyá kì í pọ̀ jù ká máa náwó. Onídùú ní jọjọ àwọn ẹni bá mọ̀wọ́ lòló máa bá gbé. Ọ̀mùtí kì í jàpá owó wà lógún náà. Ẹkún màlákò ní ó tẹ̀lé tútù o. Ní ó tẹ̀lé tútù. Àwọn olówó má lè ná. Àwọn olówó má lè ná. Àti àìlá ń bí wọn lè. Àṣírí ìnáwó náwó bí. Ojú àwọn ẹni bá mọ òdòdó máa mọ́. Ọlọ́run mẹ́jọ wá lọ́rùn owó. Ó jẹ́ tèmi ní ọwọ́ ọ̀run mo wá jayé mi. Ó tẹ́yẹ bàjẹ́ ní inú oko. Ó tẹ́yẹ bàjẹ́ ní inú oko. Lẹ́yẹ náà gbé kùnà ní kí lajẹ mi jẹ gbádùn o. Ẹni bá gbìyànjú tó jẹ́ ló ń gbà mí lọ. Ọ̀pọ̀ èèyàn lóhùn kó tọwọ́ bọ́pò. Ọ̀pọ̀ èèyàn lóhùn kó tọwọ́ bọ́pò. Ọmọ náwó lábáláyé. Kádàrá ò papọ̀ olúwa òpin dọ́gba. Kádàrá ò papọ̀ olúwa òpin dọ́gba. Ẹni tí onílé ní tó bá di tòmọ́rò. Ẹni tí onílé ní tó bá di tòmọ́rò. Ó lè tún máa gbádùn bẹ́ẹ̀ láyé láòó. Ẹni tí òní kó má banújẹ́. Abániṣe lélẹ́dùmarè bá mi ṣe tèmi. Ìwọ tó ní gágá mọ̀ pé nílá o. Ajá kú. Ìwọ tó ní gágá mọ̀ pé nílá o. Èyí tó lè nà tó bá tẹ́lẹ̀ o. Aláìgbẹ́bíjà kéńté. Wọ́n dàtọ̀ ń kọjá gbèjáde mi. Wọ́n dàtọ̀ ń kọjá gbèjáde mi. Wọ́n ní alákọ̀rí ti lọ. Wọ́n ò ní jù kọ́bọ̀ sínú pósí òkú ẹ̀rọ. Àwọn ń gbádùn ní tiwa o. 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 Ẹni bá fowó ló bà ló kára ẹja. Ẹni bá fowó ló bà ló kára ẹja. Ẹni tó bá yá òun kò wúlò. Ènìyàn tó bá yá òun kò wúlò. Àwa ń gbádùn ní tiwa o. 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 Ẹni bá fowó ló bà ló kára ẹja. Máa jìyà ẹni tó bá yá òun. Máa jìyà ẹni tó bá yá òun kò wúlò. Àtàrí àjànàkú kì í jọrù ọmọdé panupọ̀ ẹgbẹ́ mi ga o. Ṣàgbé oníyàlé ẹ̀rọ ni abálùkò oníyàlé olóṣù. Lékelèké alọ́kẹ́ fún dídíjì òní ìtàn láéláé. Mélòó ni wọ́n kọ́ mi lórí o. Mélòó ni wọ́n kọ́ mi lórí o. Bójú kúnlé kò mo tún fi tọrẹ o. Ṣàgbé oníyàlé ẹ̀rọ ni abálùkò oníyàlé olóṣù. Lékelèké alọ́kẹ́ fún. Kí làwọn òpè tó gbọ́ wájà ọjọ́ kì í jọyàn mẹ́fà o.
mẹ́fà o àtúnra kì í mo dé lórí o. Ojúmọ́ mọ́ abálùkò níyàlè olóṣù lékelèké alọ́kẹ́fù níbi tí ò ní. Ojú kòkòrò ló bá dìyẹ kámọ̀ ẹ̀jẹ̀ yìí o. Àrífàràpà bójúmọ́ mọ́ dágbé oníyàlè ẹ̀rọ ni abálùkò níyàlè olóṣù. Níbi tí ò ní tán láéláé. Èjì ọdún ló mọ̀ mí fún ọ̀tẹ̀ ló mú gúrungún dàmẹ́dì yẹn o. Dágbé oníyàlè ẹ̀rọ ni abálùkò níyàlè olóṣù. Lékelèké alọ́kẹ́fù níbi tí ò ní. Àjọ̀dá rí lára egúngún tó gúngún lé. Àtẹ̀gúngún lọ́jà o. Kílẹ̀ ń kọ́ o. Kílẹ̀ ń kọ́ o. Kẹ́tún fẹ̀jú. Bábà kó òkú ìbọn ò jẹ́. Kí ni gàdẹ̀ máa rí mímí? Ṣẹ́gbẹ́ oníyàlè ẹ̀rọ ni abálùkò níyàlè olóṣù o. Níbi tí ò ní pẹ́ láéláé. Kàkà bí gbajúmọ̀ ó jà pọ̀lọ́ ẹni ó pa gọ̀ǹgọ̀ fún wọn jáde. Ojúmọ́ mọ́ dágbé oníyàlè ẹ̀rọ ni abálùkò níyàlè olóṣù. Lékelèké alọ́kẹ́fù níbi tí ò ní tán láéláé. Ojú ọ̀run dáyé aláìmọ́ọ́dá. Gbogbo ara mọ́lẹ̀ tẹ̀lé o, ẹ̀yin lẹ̀ ń fẹ́jú di. Ẹni jìdá fìyà gbára yé lọ́gbọ̀n bójúmọ́ mọ́. Ṣẹ́gbẹ́ oníyàlè ẹ̀rọ ni abálùkò níyàlè olóṣù. Lékelèké alọ́kẹ́fù níbi tí ò ní tán láéláé. Àìjẹ́ òṣàlódò kí làbẹ́làbẹ́ ó kọ́ ní lára o. Abálùkò níyàlè olóṣù. Lékelèké alọ́kẹ́fù níbi tí ò ní. Ìgbà tọ́mọdé ò mẹ́fà o lóde ń pe ewúro lè gbòógì o. Ṣẹ́gbẹ́ oníyàlè ẹ̀rọ ni abálùkò níyàlè olóṣù o. Ó ti jẹ́ àbọ̀dẹ̀ gbọ́gbẹ́gbẹ́jà àbí káwọn ọ̀yin ohun kí ẹ tó mọ̀ bí agbé bá dé. Mo dúpẹ́ mo rẹ́rìn bàjẹ́ o, ìkọ́ ọ̀bùnmi ọdẹ tó lu wárí ájí. Amúlùdùn lámì àdìyẹ o, àwọn lòdèrè lọ́yà orí, ẹ̀jẹ̀ kan bẹ̀rù ọ̀wà rélé. Bọ́jọ́ ìjọ ń jà mí lójú dùúrù ló fi ń hùwà òfújì tó ń lò ó ń tún ní lára árí ájí. Amúlùdùn lámì àdìyẹ o, àwọn lòdèrè nílẹ̀ òbí, ẹ̀jẹ̀ kan bẹ̀rù ọ̀wà rélé. Gbọ́dọ̀ bá yíwá ẹrú ọwọ́ mi mọ̀ ayé o, ilé nìjẹ̀jà tí ìmúnáròkó ayé àti amúlùdùn lámì àdìyẹ o, àwọn lòdèrè nílẹ̀ òbí, ẹ̀jẹ̀ kan bẹ̀rù ọ̀wá rélé. Wọ́n ti kàn ní AIF Media. Èmi lórí o, bí jẹjà tó mọ̀ ló gbà o. Èmi lórí o, bí jẹjà tó mọ̀ ló gbà. Ṣètọ́pù lọ́lẹ́mí o, olúwa ló mú kì í dàgbà o.
àgbàjẹjà fún máma jòbí tó gbó kàkà. ẹ̀yin lọmọ oníyàwó fún ọbẹ̀ rí o bí jẹjà débò èrò gbà o. kíkọ́ọ̀bù ló lè ní o olúwa ló mú kì í dàgbàrà o. bí jẹjà débò èrò. kò jẹ́ dàgbà ó ti wà fún nínú ilé. ìyàwó púpọ̀ ó jẹ́ fẹ́ àgàbàǹgebè ní òwúlò láàrin ìyàwó tẹ́fẹ́ jọ. lẹ́lẹ́nu òdì máma jọ lójú ọ̀tún ni wọ́n lè wúlò nínú ilé òní máa gbóná. ẹlẹ́nubọ́rọ̀ bá lélẹ̀ o ẹlẹ́nubọ́rọ̀ bá lélẹ̀ o ronú ẹ̀ ò sí tí o fẹ́ sọ má dalẹ̀ rú kákọ̀wé pọ̀ ní rẹ́gírẹ́gí mójú kúrò nílé ayé kan gbogbo ọ̀rọ̀ kan ló ṣe bínú. ẹ̀yin ìyàwó mo bá kẹ́ mọ̀ tó. ìkìlọ̀ tó jẹlẹ̀ májèlé ìdílé mojú. májèlé ìdílé mojú. ìjà gidi lẹ́gàlẹ̀ òjijì o báńkò bá ní ojú ọ̀dà ẹni kọjá ayé ẹ̀ ó ṣe o nílé ọkọ agbábí kankan bá jẹ owó dé ẹgbẹ́ kan lé. bàbá yìí ò ní jẹ́ mbẹ̀ lájẹ́ pé àdìgbò ọkọ̀ imú. bọ́bìnrin gbàtọ̀ ọkọ̀ kò ní fọwọ́gùn lápò. àdìjà bọ́bìnrin gbàtọ̀ ọkọ̀ kò ní fọwọ́gùn lápò. àyìnlá àmì ìyàtọ̀ fún oníyàtọ̀ mi ìgbádùn ni ò máa wà. àdùn ní ìyá mi ìyàtọ̀ fún abẹ́jẹ́ níyàtọ̀ mi ìgbádùn ni ó máa wà. orí ọkọ̀ ọ̀run ni ó dá láàrin. bọ́bìnrin ìgbàgbọ́ ọkọ̀ onímọ̀ọ́gùn làǹkó. bọ́bìnrin ìgbàgbọ́ ọkọ̀ onímọ̀ọ́gùn làǹkó. àní ìyàtọ̀ fún ìyàtọ̀ mi ìgbádùn ni ó máa wà. ìyàtọ̀ mi ìgbádùn mi ò máa wà.
pariwo kì í pọ̀jọ́ ó dá mi lójú. Oore dédé ikú yà lórí ẹgbẹ́ wa. Ó dilé ọ̀tá ó dilé òdì. Àgẹ̀mọ kì í kú ní kékeré. Iná tọ́tọ́ dábẹ́ yẹ gùrùgùn. Àwọn àgbà lọ́jọ́ yẹn ọmọ ẹlòmíì ló máa fi jẹ́. Oore dédé ikú yà lórí ẹgbẹ́ wa. Ó dilé ọ̀tá ó dilé òdì. Àgẹ̀mọ oníkú ní kékeré. Ó dẹ́nu ìmọ̀ tún ìmọ̀ jọ ìmọ̀ irin ìwọ̀n òní dọ́jọ́ alẹ́. Oore dédé ikú yà lórí ẹgbẹ́ wa. Ó dilé ọ̀tá ó dilé òdì. Àgẹ̀mọ oníkú ní kékeré. Àpẹ́ lónìí kájọ pé igi onídàlógo kó para lé. Ikú yà lórí ẹgbẹ́ wa. Ó dilé ọ̀tá ó dilé òdì. Àgẹ̀mọ oníkú ní kékeré. Ẹgbẹ́jú lẹ́wọ̀n rí ọ̀dọ́jà rírọ̀ báwọn níṣọ̀nà. Dálẹ́mì ẹgbẹ́ ẹ̀jọ̀jì. Àgọ̀tì lólókò kàrúkọ lójoojúmọ́. Àgọ̀tì lólókò kàrúkọ lójoojúmọ́. Ó dájú kò sórí ìjà tọ́jọ́ lóde láàárọ̀. Kábíyèsí bàbá jẹ́ ń pẹ́ láyé. Oore dédé ikú yà lórí ẹgbẹ́ wa. Ó dilé ọ̀tá ó dilé òdì. Àgẹ̀mọ oníkú ní kékeré. Gúrúgú wọn kì í kú léwé. Gúrúgú wọn kì í kú léwé. Dandan ni màá dàgbà máa darúgbó. Dandan ni màá dàgbà máa darúgbó. Màjáyé orí mi pẹ̀láyọ̀. Màjáyé orí mi pẹ̀láyọ̀. Ó káyọ̀dé gúrúgú wọn kì í kú léwé. Àdìdá gúrúgú wọn kì í kú léwé. Gúrúgú wọn kì í kú léwé. Àlìyájì gúrúgú wọn kì í kú léwé. Àyìnlá dandan ni màá dàgbà máa darúgbó. Dandan ni màá dàgbà máa darúgbó. Màá jáyé orí mi pẹ̀láyọ̀. Màá jáyé orí mi pẹ̀láyọ̀. Wọ́n kì í kú léwé. Lórí ìkànnì AIF Media.